Shalom, selamat hari Minggu mari hita saluhutna amanami dohot nanami tapuk kama perbanggiota martang yang mahita di bagasar wat tabi. Mari de mahita sian buku de nomor 27 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon, amen. Tungi semadong aku di akka banua gijang, jala dukon diho, dangadong di halomo rohaku di tanoon, nak pemeru sibuku doho rohaku, say debatado partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku saliling-liling na haleluya. Martangi yang mahita, oleh Tuhan debata jala amanami, sayuru pimahami, asa unang mandele hami ujuro hapogusut tu hami. Jala asa unang magopo hubahe kami silehon-lehon muna nadenggani ujuro pasu-pasum tu hami. Ramo timahami asa unang maporus ni roha hami tu arta na dihasyanganon. Leho dihami haporseaun asa dohot hami parjabar di sitianon ni akan haporsea diho. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata mar hite nomor 440 ayat sada dohot ayat 2. Romo
Patangihon ma patik ni debata di minggu pa 24 dung Trinitatis,on ima patik perjulu sahatu pasapuluhon. Patik perjulu ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasa naik na di torunitano yanggo tunggabi si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonot goar ni debata yanggo soture dalanna ai honau humna dosugut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon nari minggui dinau nomari ma ulah hamuna sasi ulaunmu alayang goari papituhoni ari para dianan ni Jahoba debatam doi dang jadi hu mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahammu rodin pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai di naunomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni ibaheni do ubaina di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon iko pasangapommu do natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tarunan nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalakop. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripen ni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu behado padok di debata taringot tu patik na sapului odo ahu do Jahoba debatam ninna debatata pargogo na sohatu dosan jala parimas sailuluhonokku do dosa ni ama-amat pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paopaton kinopar ni akan suguro hadiau alaya sido rohaku dia akan maribu-ribu akan marholong ni roh hadiau naso mangalausi padiki ulah nido sahatna atau mangido gugu mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahun na obar tu patikni amin. Marede hita sian buku ede nomor 432 ayat 1 dohot ayat 2. Ani dosa
Urian itu hata di bagasan roha na hohom tatopoti madosat tan nagudangi tuadopan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu na suhatudosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahato do hami tubuh jeladang adong haporsiau di bagasan rohanami hian saluhu do hami manibil sian akadalanmu masai gudang do pangalau sion nami di patikmu alai ingot mahami ali Tuhan alani denggan libasam dohot asini roham sayu nang paingot-ingot akadusa ni haposon nami dohot pangalau sion nami saingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan libasam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasesani dosa. Roma hamu tuau hamu asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Yesus. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang pirara songon abit hasuba gabi songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu pa-24 di Dung Trinitasison tersurat di Daniel bidu 12 ayat sada 1 ayat sia tajahama mar responsoria. Dungi ditiki ujui hehe ma Mikael iduk na balgai na hehe humokop akka anak ni bangsom jadi masa matiki hagogutan na sodung dumatangi olak nidung adong bangso sahat ro ditiki panipuli alaya pala ditiki nasa sadai malua bangsom luhut akan cupang tersurat di bagasan pustaha hanguluan jala torop sian halak namodong di bagasan orbuk nitanoi tarsunggul sogot nadeba tu hanguluan saleleng-lelengna nadeba tu haurahon maragam-ragam gabe bias-bias saleleng-lelengna jala halak akan apatas meroha marsinodang sogot songon sodang ni langit jala nasida akan nama nugu-nugu torop halak tu hati goran marsinodang sogot songon bintang rodi salileng-lilengna iya mo ale Daniel tabuni homa akahatai jala sahabi pustahai pai majupang tiki panipuli jadi torop halak manulikit hatai gabe tabas itu tu parbinotoan. Dungi marnida maahu Daniel gabe idama jongjong di si dua halak na asing nasada di baribaon ni batangaiki nasada nari di baribanai dungi Roma hatani nasada madok tu bawa namar pakeon bori na jongjong di atas aek ni batang aiki sadia lelengon asa jupang ujungnya akka halonganganon dungi hubegi mas suara ni bawa namar pakaian hori na jongjong di atas aik di batang aiki laos di patol-tol matangan nasiamun
dohot habirang dopak banua gijang, asamar mangmang ibana tu ibana na mangulu sa liling-lilingna. Iko julu salpu sada tiki, 2 tiki dohot 1 tiki na binuhulhian, jala dukpe sohot perserahan ni pasi-pasi sian bangso na badiai, ipe asa marujung sa luhut nai. Jadi regi lumian hatai alai dangda kok rohaku Gabeni kuma ale tuaku ahado apalau jumi sa luhut nai. Alainin na ibana ma, lahu mahu ali Daniel, aikon buni jala tersahap akahatai, sahat rodi tiki panipuli, ima sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Tidakon ma hapursiaw tai, songon na hinatidakon ni dongata sa hapursiaon di sadok portibion, rap ma hitamandok. Au pursea di debata Jehovah, ido ama pergugu na sohatudusan, na tumo palangit dohotan. Au pursea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, di mana tinubuhon ni si Maria, nagadi-gabian siato di perbadia, andorang sogabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na birnit, di panghuman ni Slatus, nama terpajal do ibana di hau pinursilang, na tuat tubanua toru dung ditanong, na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgu, lau hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargugu na suhatudusani, di simai mana pai mamulak sogot tanongon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea dito di porwadia, jala adong sadahulia na badia, hulia hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan di dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak na mate, dohot di hamuluan na sora sudah. Amin. Tabigima tikting ni huriata di perminggu siang sadarion. Selamat hari Minggu ma dihita sudi ruas ni huriata. Suak songoni namat dohoti pertangyangan
parmingguon sian bagas tabi kima tikting namasa di minggutta sadarion na parjulu tikting namaragam goar ni minggutta sadarion ima minggu pa 24 ton dong Trinitatis jala topik ni minggutta ima dungoma hamu unang lilu waspadalah jangan sesat. Parmingguon dohot pertangyangan sektor marhite tiktingon pinabotohom matuhita parmingguon na pinatupan ni huriatta dohot partikia nima na ngadong ditikting di tangat tabi taihutom ma ibadah live streaming di kanal YouTube dan Facebook HKBP Resort Tanjung Sari melalui virtual Zoom. Di minggu naneng roon patupaut tama pertangyangan sektor naparpudi di tahunon maringanan di bagas gereja huhut tapatupa virtual Zoom ima di hari Jumat tanggal 10 November 2021 mulai pukul 20.00 web pinangidoma asa retahi tasudi maddohoti pertangyangan di gereja nang di bagas tabi. Jala ikon marsitu tuduhita mangulahon protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jala taparadi ma hand sanitizer tabi. Akadak danak nama rumur ditoroni 10 tahun, dang bui dohot marminggu di bagas garejata. Suak songoni parhudul tabi gabe dua halak ma sabangku dohot posisi zigzag. C. Nasorang di hari Jumat tanggal 5 November 2021 di basa-basa hotwat tado sada danak bawa di keluarga Niamatta Iwan Yuliansah Simatupang inatai Morina Sari Boru Tapea sektor opat C hipasdo danahi suak songoni nang natorasna. D. Nanaing merbagas tikting perjulu naing majalo pasu-pasu perbagas ma budi sitorus anak Niamatta mangatar sitorus nahinan tubuh ninata kartini boru huta barat ruas ni huriatta sian sektor opat A dohot orwanna Reni Aprilia boru sembiring ruas ni GBKP Majelis Runggun Pokok Mangga Klasis Medan Namorambe Buru Niamatta Gani Sembiring Tubuh Ninata Rahelta Buru Barus pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Jumat tanggal 26 November 2021 di GBKP Majelis Runggun Pokok Mangga Klasis Medan Namorambe ruas Namoru. Nah di hari Senin tanggal 20 November 2021 nunga marujung ngolu sahalak ina ima Rena Silvia Borutabba marumur 35 tahun nama kabaluho namatta Robert Panjaitan alamat Jalan Bunga Trompet Gang Kelurahan Sektor 2A. Di minggu sadarion sidung parmingguan pukul 10.30 di Patupa huriatta do acara pangapulion di bagas ni keluargai naniluhon ni perhaladu nagok tiki hobartusi pinangido ma haradeon ni ruas dohot perhaladu ni sektori lahu madohoti acara pangapulioni ruas napida mulai minggu sadarion pidda huria ima keluarga Niamatta Anton L Pasaribu Inata Herlina boru hutahayan rap dohot tulu yanakon nasida sian sektor opat B tu gereja HKBP Bethesda Resort Pasar Melentang. F. Hona ruhut pamisangon. Na perjulu mamukka minggu sadarion 14 November 2021 hona ruhut pamisangon maruas ni huriatta ima Nathanael Situmorang sian sektor opat B ala Marsaripe di Balian Nehuria
RPP bid 24.1.1 halaman 41. 2. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 14 November 2020 honarut pamisangum maruas ni huriata ima Firman Rizky Siregar sian sektoronom ala marsaripe di balian ni huria RPP bid 24.1.1 halaman 40. G. Parguru Malua angkatan tahun 2021. Acara katidakon haporsiaon tu Parguru Malua angkatan 2021 patupaun ni huriat tama di hari Minggu tanggal 20 November 2021 jala parminggota masuk mulai pukul 10.00 WIB hobartusi parmingguan remaja matsohot Madina Sadari ujian tulis nunga di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 November 2021 jala wawancara di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 November 2021 dimulai pukul 14.00 jala ikut didohoti akan atoras jala di Patupa dua acara paborhaton ima di hari Sabtu tanggal 27 November 2021 dimulai pukul 10.00 WIB pinangido matu sudi Parguru Malua asa dipasahat ma tu sekretaris Suryata fotokopi surat terdidi 1 lembar dohot pas foto terbaru berwarna ukuran 3 x 4 cm 2 lembar paling leleng di hari Minggu tanggal 21 November 2021. PA Naposo di hari Sabtu tanggal 20 November 2021 mulai pukul 10.30 WIB patupaun ni huriata do PA Naposo via Zoom pinangido tu sudi Naposo bulung ni huriata asa madohoti PAI papungu pilihan paupaton di Minggu Sadarion papungu pilihan paupaton dohita di sudi permingguan nadong di huriataon ima laho manupahi ulau diakoni sosial ni huriata namangihut papungu pilihan paupaton tu pembangunan di minggu nanaingro tanggal 21 November 2021 papungu pilihan paupaton dohita di sudi permingguan nadong di huriat tahun ima laho manupahi ulaun panitia pembangunan ni huriata na parpudi taida ma di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan do takka hamulateon akan aso masuk dupe di tikting Sadarion di hari Minggu naneng Roma di tiktikon mauliate ma di sudi ruas napasahaton pilihan bulanan do hamulateon perpuluhan do partisipasi tuakka ulaun huria lam ditabbai tu hatama pasu-pasuna dihita saluhutna sonima tikting na masa do nanaik pamasau di huriata tapasada marohata martangyang mahita ali jahuba di Batama nami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate mardonga puji-pujian mahu pasahat nami na pungot tu adopamu ala saya tok tonggo hupak kilalaho kami dengan ibasam namangiring-iring ngulu nami sianari naksal pusaha tutikyon ali jahuba di Batama nami mangidu hami tu adopamu di sudi ruas ni huriam asa toktong ma pasu-pasu akan hula hami asa toktok kami Tuhan mandok mauliate di sudi dengan bahasa nok pinasahak mutu kami di ruas ni huriam natongon waeng di bagasan parsahiton na di rumah sakit manang na di bagas na sidapi asima rohama li Tuhan sai pasu-pasu ma akkaubat naksi panganon asa parhitian ni hamamalu mi parsahiton ni dinasida asa sumuang pakilalan nasida mangulak kaloon na nasay laon ali jahuba di Batama nami nunga hubiki hami tikting na masa doon na naik si pamasaon
di huriamon. Asima roham sai pasu-pasu mei saluhuna lau songonima nang ruas ni huriam na marukil homa li Tuhan na mangapuli asa margugu na sida mangulak kaulona siganu pare hobar tulomone roham. Songonima nang yanakon ni huriam nanang majalo pasu-pasu pardongas sari pion homa li Tuhan na gabidasor di parumah tangga na sida patugu perpadanan nasidai sahat tu rodi ujung ni ngulu nasida sugut. Ale Tuhan Jehovah di batama nami tokinari naing bigyon nami ma baritam barita nauli na naik pasahaton ni naposom. Pargugui parbisuhi naposomi lehon parbinotuan nasiyab banua gijang asa margugu naposomi ali Tuhan jala dapot sa silua hami buanon nami tu bagas nami binang di ngulu nami siganu pari. Loas mahami ali Tuhan Maria iya marulupuluk mamuji ho marhite-hite kaulon nami na marragami. Se sasaluhub na dosa nami Tuhan asa tamahami dia dopamu. Atong jalo mahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokop si baluahami maulia temadiho. Amin. Mare demahita sian buku ede nomor 342 Uhutma tapasahat pilihan sada adohut sadabi. Hijau soal
Rame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramo tiaka teate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata hata ni debata turpuk jamita diningguta sadarion. Ima nadienet sian Evangelium Markus bidu 10 tolu. Mamuka sian ayat sada rodi ayat 8. Songon ma didok disi. Lahotu madikon bagas joroi ninna sahala sisian nama madokibana. Bereng ma guru nami uli niaka batuon dohot tongam niaka jabuon. Alaini na Jesus ma madokibana. Di idahodo jabu akan nabolonon. Dang pasobuon nanggo dua batu martidi-tidi naso gargaronna. Dungi ujuhudul ibana di dolok jetun todokon joroi. Ulikma disukun si Petrus, Jakobus, Johannes, dohot Andreas ibana. Pabawa matuhami, adigan masai, jaladia ma taddana, pabawa nasonggok ma saluhut nai. Jala di hatahon Yesus ma tunasida songonon. Jaga mahamu, sotung dililuhon halakan. Ailando naro sogot manoluk buarhu akan amadok audoi. Gabe torop malilu bahenon nasida. Asa molo dibege hamu barita nyaka hamu suon rodi gaur ni namar musuh. Unak kamu tarsonggot. Dang terbahen somasa akai. Alai dangi dope ujungna. Aina hehe do sogot bangso maralohon bangso. Harajaon maralohon harajaon. Masama nang lalo marluat-luat. Masama nang haleon. Permulaan ni pabebeon na doi. Ima sahat. Hitana hinaholongan ni Tuhatta adong do padohan ni halak batak manat unang tertuktuk dadap unang terrobo sadapoda nama cai denggadoi di ngolu asa adong hamanaton manang kehati-hatian di nama dalani ari-ari ningolu. Unang ceroboh. Unang lalap di perlalapan. Asa unang tartuk-tuk manang badabu tuaka naso denggan. Ala memang di perdalanan ningolu tahun songon na naing marsolu dohita. Molo halak naing marsolu di laut manang di tao. Somalna ikon pakyon na do solu na denggan. Asa unang lonong iban. Ay molo dipakke solu na matobuk. Ujung na pasti do iban na lonong. Sadago barat doi namadok ikon marpausadean ikon mangalului akan nahot rodi saleleng na dohita di tonga-tonga ni ngulu taon. Dada na olosalpo. Dada na sangop basabing. Dia mah nahot rodi saleleng nileleng na ima Tuhatta Yesus
nata soba nata haporsiai. Ai laddo akka naro mangajarhon akka ajaran nalipe nama bain lilu jolma. Laddo akka pangajari gap-gap nasai holan patabo-tabo si pareon di jolma. Hatana jamitana baritana HP holan lau menguntungkan dirina do, bahkan lau mangaliluhon haporsiaon ni halak di tonga-tonga ni ngoluna. Lado jolmanang di tonga-tonga ni Portibion holan manarihon papunguhon mangalului nalahosalpu arta hamoraon haulion niakka na di Portibion. Jalalaus idonang dipaingot Tuhan Yesus di dialog di turpuk minggu sadarion tua kasisianna. Parjolo taida adong sahalak sisianna nakagum ibana marnida haulion ni bangunan na di kota Jerusalem. Nian mula halak na baru mangida sada inganan na macai uli indah kokoh kuat. Boydo muncul hata manang padohan pamujion, ungkapan kekaguman. Allah memang sai nama ringanan di Galilea dua kasisian. Allah nido ubayan didok tu Tuhan Yesus ulinai batuon bangunan. Alailau sedipaingot Tuhan Yesus do dadah holan tu ibana doho do tu kasisian nana asing na manukun tu ibana taringot tu ajal ni hasianganon. Ari haroro ni Tuhan napa dua halihon. Sadi hari doi masa. Danga dong dialusi Tuhan Yesus tikina pasti sadi hari alai di do ibana do pasti doroi marhite hite nama gobarhon danga dong dua pe batu namar tiddi na di pasobbu de bata so ikon gargaronna so nama do pasti doro ajal ni hasianganon dang manok tong Portibion songono. Hari kiamat akhir dunia ini akan ada. Molope di paboa ibana godang akat tadda adong akap pengajar-pengajar sesat nama nolu goar ni debata nama dok audoi. Ala memang nunga mai halak Israel taringot tu Mesias nana yang roi si paluai. Gabi adong do padohan au doi. Madok kibana do Tuhani. Alai dang toho ibana. Jalanunga taida di sejarah perdalanan ni Portibion godang akan mengajarhon tiki dohot kepastian ni haroro ni Tuhan Yesus napa dua halihon manang hari kiamat. Hiadotong masa di Amerika Serikat sahala pemimpin sekte Ranting Daud di tahun 1930 na mengajarhon ajaran sesat. Jala laos di dokibana ibana do nabi na terakhir. Ala nama ngaliluhod do ajaran na marhite-hite usahani FBI ni Amerika Serikat di pamate do nasida termasuk sia 70 sia halak di tahun sia 10 tahun. Dan berkembang bei memang.
Lau songoni nang di tonga-tonga ni bangsot taheado rat tabege debas ya kitaon nang ubegei di kota Bandung na mengajarhon taringot tu ajal ni hasiangan on di tahun sia puluh sia na niuluhon ni mangapin si bea dang porlube mangulau-lau di dokibana sadok rona ma lo jama hita mangula kaulaon tanik mati ma ahana dong dihita mari kita berbagi bersama debar memang ajaran nai asang ngolu namar panarihon tudongan dengan alai mangajarhon asa unang be mangula akaulaon patu pakana dengan di tonga-tonga ni ngoluna gabe mabayan hamaguat doi aladang toho tiki haroroni tuhani di tahuni gabe di penjara doi ban alani tabereng nang penau masai bahkan sahat tunuaing bahkan biari na mangigut peboy masa doi ajaran-ajaran na mangaliluhon mangalului menafsirhon sian ayat-ayat ni bibeli nama dok taonon ma tanggal on ma ariom ma haroro ni Tuhan na padua halihon inilah hari kiamat asa unang be jolmai manarihon nakadongan na mangula kaulaon memang boido deba dililuhon laus ido ditrupukon nakani jet onomi gabe torop ma lilu bahenon nasida dia kana so manat dia kana so takas ibana mangasahon panuturion panogunogon itu di porbadia boy lilu do iban namang ihut di dokibana molope masa porang hamusuon bangso tu bangso harajaon maralohon harajaon masa aka gempa bumi bencana alam haraparon unak kamu tarasonggot unang mabiar ham dadai dope tikina alai pabebeon na dope itu adalah tanda-tanda menandakan kepastian datangnya hari kiamat tetapi itu bukan akhir segalanya jalalas boido mungkin dihubungkan halak deba nama dok di namasa parsahiton sorima gonwaing tadda akhir zaman alai tadok ma saleleng soro dope Tuhan Yesus napa dua halihon dang tikina dope tiki mai mahon ibana dope hita nuai alai bohado sikap tadi na mai mahita diharoroni ibana napa dua halihon tu portibion laus ido ubain di dok di topi mingguta sadarion dungo mahamu unang lilu halak na terpedem dang 100% na dong kesadaran Heado adong dongan songoni molonungan nokian ibana yang kat jolma pe ibana tu inganan na asing dang bisadari. Taku boto hea hita pajupang dohot dongatan na songoni manang keluarga na songoni. Sapala modom ibana hape nama sadang iboto. Dung pe ibana tarasunggul baru iboto. Ido ben topi ni mingguta madok dungo mahamu unang terpedem unang lilu molo dungo penuh kesadaran takas meroha managam haroro ni Tuhan Yesus napa dua halihon managam akhir zaman asa unang lilu hita hinorhon yaka ajaran nalit menamangaliluhon pei manang hinorhon yaka ela-elan yaka jolma namangasahon hagogoon na alam memang boido di sada-sada inganan nang partogi ni daerah i manang partogi ni bangso ipe
boydo mangabati harararat ni barita na uli. Mangabati halak dina maka tidak kon haporsiaon na tu Tuhan Yesus. Melarang beribadah kepada Tuhan Yesus. Tong doi boy pagalehon haporsiaon ni dia bahala. Molo saya mau dihalang-halangi. Dia bati. Nunga berusaha pahiblu rohana neng martangiang. Roh halak madok dang boy dison martangiang. Dang boy dison beribadah. Dia kana gale boy do gabe tubuh godang sukun-sukun di bagasan rohana bohado Tuhan tohodo na ikon ho si sobaun si haporsionan si pangasahononan adong do deba mabain di bagasan rohana molo tohodo ibana Tuhan pasti do dia pini diurupi hami di padao sude aka pangabati aledang sude hatani debatana madok songoni si pata di paloas do masai lau manguji hatotogo ni haporsiaon ni hita alai si pata molonunga tikina dia bati do mema di pasiding do mema alai marang dia pe namasa nata adopi ikotok-tok kita jaga dungo di bagasan hamanaton mangido panuturion ito di parbadia mangajari paingoton hita dada pikirat tagogot tanah tapangasahon alai huaso dohot asini rohana bisuk nasian debata imana toktong tapangasahon dina mangadopi mananga hape namasa tagdana ro nama manang dang dope alai toktong togu di bagasan hapor siao. Secara umum mungkin dihita saluhut jolmana di portibion boydo tolu hal na boy mangaliluhon naka jolma di haporsionna sada alani aka arta hamoraon portibi godang do halak lalap di parlalapan holan na masari holan na papunguhon holan na mangula holan na berbisnis dada hea adong tikina lau parasauran doho Tuhan. Jala di keluarga na pe holan hido narikot. Di memehon di sari. Songon padohan itu Tuhan Yesus gambaran di dok di sondang adong dua batu martib di pe di paluas. Ikon gargaronna nama dok nala hosal pudo artana di portibion. Dang adong na hoti dang adong na manuk. Ida ubain adong ungkapan ni halak madok songonon. Sehebat semewah apapun mobil yang kamu pakai selama hidupmu, pasti setelah kamu meninggal jenazahmu akan dihantar oleh mobil jenazah atau ambulans. Ido nama boan, bukan mobil mewahmu. Semegah apapun rumah yang kamu tempati sekarang di dalam hidupmu, pada akhirnya peti mati itulah rumahmu terakhir. Ninda. Jala memang mungkin boy do saksi honi ngahyar ratong taboto ise mana mora nataida namarujungulu dang diboan artanai tinggal dosudi. Alani sutung do halak lalap di parlalapan holan napa punguhon HP menikmati saja pun kurang. Apalagi mama kei tahu hamuliaon tu debata. Boy lupa. Marlupa-lupa nuaing aka kota-kota besar bahkan negara-negara membangun bangunan pencakar langit. Nagabe mabain sada daya tarik tersendiri do itu aka bangsawan. Tuaka turis-turis naboy ro tu si marnida haulion na habagahon na kekokohan na.
kehebatan arsiteknya. Alanido adong debah alat habis tikina holanna madalani keliling dunia. Mangida inganan-inganan na mungkin sangat indah, sangat luar biasa nih. Ahamalapatan nai molodang inganan na Jerusalem na baru atina. Boydo memang tadalanya kaluat na indah, na hebat, na maju, alai dadai na gabi pangusad diat. Bukan itu tujuan hidup kita. Dada ina tapangasahon alai tuhatar. Napaduahon asing ni arta tahta harajaon jabatan. Godang do debah halak na mempertaruhkan haporsiauna holan ala naing meraih jabatan. Molo si ton Yesus dohoba maul dohonak kok jabatan muina. Adong do naulo mana dikon haporsion beralih agama, beralih kepercayaan. Para remingguhian gabe para rejumat. Manang tuna asih. Ala yakin au hita napungu di sondang ulo songoni. Sahali madok porsia di Tuhan Yesus salelengna ikon tak pertahato. Napatoluhon alani cintanin holongna maddabu holong. Lupa ibana di hatani Tuhani, di lomoni Tuhani. Holan ala naung maddabu holong ibana tuhala naas. Ala dianggap lengkap di sisude. Toye mak beralih agama pitaho. Godang dalam tu Roma, na peting boy sahat tu Roma. Godang ugamo di Indonesia na diakui paling tidak 5, na peting sadani anut siani ninda. Mulununga adong padohan si songoni nunga samak de sude. Alai hita dang boy dohonot ta sarupa isude. Nang pediakui di Indonesia ikon dohonot tado. Na porsia di Tuhan Yesus debatasi tolu sada. Ido na dapotan hanguluan sisa lelengna. Ikon tapeyop igomos di tonga-tonga ni mulut. Ala ido dido Yesus au do dalan ido hot hasitongan. Dangadong dalan na asing na sahat tu amai. Jalani na may mahita toktong mahita mamiop ibana. Di bagasan parsobawot tatu ibana martangi yang huhut ganupari. Di pesalmen 110 ayat 105 didok hatamido gabe sulu-sulu nipatu hati urodi dalaku. Hata ni debata imata pakai gabe senjata di hita di pardalanan ni ngolu tawon. Nama baik kita toktong mangolu mangulahon lomo ni rohani debata. Dadasian lomo lomot tahagiot ni dagikta ela-ela ni halak ajakan ni halak ale punya prinsip hidup. Yang penting aku berkenan di hadapan Tuhan. Apapun pekerjaanku, apapun profesiku, yang penting hidupku berkenan di hadapan Tuhan. Alan ini paduahon molo di luas debatado pihita mangolu di tonga-tonga ni Portibion. Naing mata syukuri tadok mau lihat itu ibadah. Dalat tamadok mau lihat itu ibana, totu ikon toktong ma ta halason aha pena adong dihita. Kalau kita mencari, kita bekerja dengan sekuat tenaga, apapun hasilnya kita syukuri. Bukan membuat kita kalau sekali gagal kita jauh dari Tuhan. Bukan membuat kita jadi jatuh, madele, alai tetap di bagasan Tuhan ini.
Ahapena masa parbinoto do Tuhani. Alani sidok mauliate mahita bican diluas do pehita mangu. Napatuluhon molot diluas di bata do pehita mangulu toktong mahita patupa kana denggan. Tahu lomo ni rohani di bata. Jala ikon naing saluhutna nata patupa nata ula nata lului di tonga-tonga ni portidion nata pakke na adong di ngolutta mabaik kita lam jonok tu Tuhani. Mabaik kita lam marpangusadiat tu Tuhani. Mabaik kita lam marpanidangion taringot tu Tuhan na mangulu na toktong para siroha di tonga-tonga ni para nguluta. Amen. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan dia siniroham na toktong mamakulingi hami marhite hatam na badiay. Paingoton hami asa toktong dungo hami. Unang tarpedem. Unang lilu hami diluhon nakana di portibion. Alay nang toktong hulului hami artanahot. Inganan hasonangan na pinaradem. Haporsiaon nami di bagasan Tuhan Yesus. Imatuktong kupangasahok kami duhot hatam na badiay gabi sinjata na. Ahape na masa na ikon hubolu sami. Paingoton hami. Pabawasal po nama na adong di portibion. Alain di na may mahami di tiki na parpudii. Naing hot hami di bagasan ho. Dia kahagaleon nami saluhut na Tuhan. Pargogoy hami. Urupi hami marhite huaso ni tordip. Pakiurohan nami manadda marnida. Uboto dia do sakapmu naing patupau mo di ngulu nami. Asa unang huyutok kami na so hinalomohon ni roham. Lausong ni matuhan. Ujuroak kahasusaan dihan parukilon unang luas sami madele alay todim to di parbadiay mga puli margogoyhon paposon roha nami makirim dia sini roham atong pasu-pasu masude na ruas ni huriam sian na met rodi na magodang na marpungo hami di inganan non di bagas jorom nang ditongan di bagas nape. Homa dongan nami arian ng borgi. Ramoti mahami. Lehon semangat na baru Tuhan. Padaw siya kami ragam niya kaparsahiton parmaran. Toktong lehon silas ni roha. Asa toktong lamhu puji hupasangap hami ho. Dito nga ningolo nami saleleng hami mangul. Jalo matuhan tangyang nahusobaho kami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan namin. Mauliate madiho. Amen. Maredehita huhut pasahat peleanda. Saya
Tatangyakon ma peleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na maulihutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolong. Pasu-pasu mai jalara moti. Asa hupar hasia kami peleanon. Pati bulhon hara jaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarm, sai Roma harajon, sai saut malo moniroham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaurhon madamena tutodib. Kami mewakili Majelis Gereja HKBP Tanjung Sari dohor sudiaka parhobas minggu Aryanon pasahaton tuhamu amanamina nami saluhutna. Selamat hari Minggu madihita. Tuhat tade